Maikanem Abilin. Tinapalabas, nagkalmamot lang tirik na ni Ami, kat ingkid deng nati sumurot iti pagayatan daan song ken lando. Ingkarina saan nga aglibas pay. Kini daw na nga garamid iti surat para kini Ella, tapno saan nga agdandanag daytoy. Indanon niyan song ti surat kini Ella. Iti may sarabi, pinanggap nitong an apagaramidan iti dakas ni Ella, ngem napaay daytoy gaputa sinurot ni Bart. Nadanon ti parbangon apa nagsublin ni ansong iti kutada, ket addain singasing na kini Ella. Imbaga na anasaysaya at laangen asumurot mo't daytoy ijay kutada, gaputa na taltalgad ijay apagyanan na. Itagagayem, adtoin tituloy tinobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin. Itamat lang, sumangat ka ni Jekuta. Ang mga nudakas ti mapasamakin ka, no agtalinaid ka pa lang ditoy. Saan? Saan ka sumurot kan ka, Ansong? Anya? Awan ti ka sa mapasamak kanyak ditoy. Di mo kaya ti sumurot kanya? Saan, Ansong? Lukas tangarod. Agpatuloy akon. Sumangat akon, ijay kuta. Agluto akon. Sa anak unay anak katurog idirabi. Gapo kadagiti na pasamak. Asino nga ta dagiti to alalaki anakita ni Ansong? Dakas nga ta ti panggap da kanyak. Nagdanagmet ni Ansong. Iso akayat na sumuro taklaangan kan kwa na ijay kuta da. Saan? Sana mabalin asumuro takkan kwa na. Panagkunak. Awan ti dakas sa mapasamak kanyak dito'y asyenda. When? Awan. Anya nga ta tinabasa ni Simon iti paggiwarnak, apakaragsakan na. Simon? Anya rin pakaragsakan? Dahito yan na dito'y pagiwarnak, Anita. Siyak tilinaon ti pagiwarnak. Anya? Naisurat dito'y dagiti nagapuanak akas mayor. Dagiti na aramidak akas mayor. Kat? Maragsakan ako unay, Anita. May pakita dagiti kinasaya at ko iti ili asan Isidro. Isuapat si Klaunay. Ngagnanayon na nga daak iti turay. Anya? Sabagay, mapasamak dahi Anita. Tagtultuloy mo ti panagaramid ko iti kinasaya at kadagiti tattao. Nang runa, kadagiti mamirmiraot. Iso da tinapigsamang tulong kanya. Narod, agtultuloy mo ti kinasaya at ko kampay idi kadakuan. Makita mo, Anita? Datamot laeng ti mairanod. Paos lakay. Naobserbaram ka diti kalsada dito'y ayat tayo. Wan, Inga, bakit? Simentadon. Pinatgan ti mayor. Ti kalikagom dagiti tattao dito'y ayan tayo. Kahit anya ita. Kansan la dito'y ayan tayo. Agraman kadagiti daddo maabarbarangkay. Simentado kano itan ti kalkalsada da. Kasta tinadamag kao. Nasayat mo ta. Panagkunam. Nagbalbal yung gatan ni Senyor Simon. Diya ka mau. Nagbalbal yung gatan Nga mahin,
Pasigmat apagimbagaan dagiti inararamid na. Pagimbagaan dagiti umilay. Ay, nasaya at nga raw no, nagbalbaliw ni Senyor Simon. Ay, sapay la ko mata malagip na nga isubli ti dagata bakit. Ha? Sapay la ko ma, ta malagip na nga isublay. Tapno agsubli, tani ti kalapaw ta. Malagip pa'y nga ta ni Senyor da ita abana. Sapay ko maata malagip na. Igmi, adda surat ni Ami kanya. Adda kano itinasaya at akasasaad. Anya? Nay, kasla na ulit tinapasama ka ni Victor ah. Wen, kastang agpay so Igmi. Hindi, nagpukaw ni Victor. Kat sinapsapol tayaw. Hindi ko namuan nga dagamit tinasayata ka sa saad. Sa ita, nimot amay, nagpukaw. Kalpasan na. Sinapsapol tayo manan. Hindi ko namuan nga damot itinasayata ka sa saad. Wen Igmi, Nasayat na ron no kasta ila. Ay, sa pa yung pagarop tayo iday nga natayon. si bibiyag ni Ami. Kahit ayan na kano itan. Basta adda kano itinasaya at akasasaad. Awan nga rodin ti pagdanagam ila. Adamot gayam itinasayata ka sa saad. Agpay so dayta, Igmi. Nakasaritak dagiti kakadwa dito'y kuta, Lando. Kay kayat na kanon ti agnad dito'y. May mayat kano dito'y kuta. Tawan ti pagbutbut nganda. Mga ansong, Oray ni Ami. Iti panaglabas ti bulan nakaadda na dito'y kuta. Madlaw ko medyo nakalipatan iti napasamakin ko anak. Wan mga ansong. Madlaw ko daytan. Ken makumikom dayta kadagiti daddo makakadwa. Agmulmula da kadagiti mabalin tayong apitin. Nasaya at deta nga raramidin ka. Isuda tan mababay ti agkukuyog mga ansong. No pay kasta, naska na bantayam latan ni Ami. Santa nga mo ti adday ti panunot na. Ang mga no aghiwayat iti kabukbukudan na plano. Maawatan ka mga ansong. Napasakitan iti husto ni Ami. Iso saan ta mapapalaw, no addaman kasta a plano na. Iso ang masapo na bantayam lata. Sana rumbeng ngagdarasudos. Wan mga ansong.
Simon, aday sinasing ko kanika. Anya dayta? Tay daga nga inagaw mo, iti akin abagatan apasat. Malagip mo? Mapay dayjay. Pinasyarmi kada Bart. Napinta si Jaya. Medyo nalamang alukara. Kag, anya tigat mo mapasabak. Simon, magipatakder ta Jaya iti building. Tapay mat, Ada plano ki Jay. ibagampay nga umunan anya ti planom. Adda ngamin nakasaritak at tao nga expert may papaniti da iti abanag. Pagbalinan tayo abalay pagliwliwaan. Anya? Narit pa namin abalay pagliwliwaan iti San Isidro san kadi. Tapi narik pamlakat nga rod. Lukasta nga rod. Manglukat ta iti balay pagraragsakan. Gaputadakkel a kwarta ti mapastraf ditoy. Anya? Nalamang dayjay abanda, Simon. Adon tulakit diti customer ababak nang. Nang runa nagiti agsapsapol, iti marihuana. Anya? Di ka madanagan. Syakon ti makamo iti dayta banag. Ipamaysamlatan ti panagsirbim iti San Isidro. Datan ti makamo iti panakaitakder ti may sa apasdak ditoy, Bart. Pagkwartaan man daytoy. Madam, Kitaan ta anaimbag no kasano. No anya ti pamayanta. sige madam. Dakamin ti makam mo, amangala iti tao nga agtrabaho. Ala, sika ti makaam mo. Masapol nga iti kabiitan a panawan. Addan na ipatakder ditoy amay sa building. Isuanas ken amarugyan at dagos. Wan madam, planuan tayo anaimbag. O anya, addan tattao at ang danam para iti maipatakder apasda. Wan madam, aduda. Nasayat. Kasano itan madam? Masapo la magatangan dagiti materyales. Awan parikot iti dayta, Bart. Itamat lang. Rumwar tayo. Kat gumatang tayo kadagiti materyales. Kumusta ti plano? Nakagatang kayo iti materyales? Natural. Ado ti kwarta ta. Iso analakalang dayta. Apay ngagsinay ka. Kasla na rin ti pampanunutam anita. Ang mga nakibaltang. Kat siyak ti madaksan. Madadalak lang ron iti imatang ti tao. Di ka agdanag. Saan to mapasamak dayta? Di ka agsigsigurado. Anya ti amo, no saan to anasaya at para kadata ti pagbanagan na. Tinasaya at saan kan amakibiyang iti daytoy, Simon. Bayan na kami langan kan ni Bart. Da kamin ti makamo iti amin. Basta ipasigurado mga awan to ti pakadadaelak iti dayta, Anita. Di ka agdanag. Awan to. Agyaman at itikat tayo amin, kakadwa. Gapo iti panagtitimulong tayo. Nalawan tinamulaan tayo dito kuta. Adun to ti apitin tayo. Para matlaan ka na tayo rito, mga ansong. Magsayaman tayo! Saan tayo nga pisin dito? Malaksid ka na itimula tayo. At dapat tarakan tayo ngay ayok. Saan tayo kumangagsak sa doon, kakadwa? Gapot agpapada tayo amin na may ranit. Aggagat tayo amin. Tapno di tayo agbisin. Mga ansong,
Ada ko makidawakan ka. Ano rin Ami? Nabayagan adyak nakita ni Auntie Ella. Namabalin? Sarong karak ko ma. Ano? Di kayak danag. Sana ka garamid iti di maiparbang. Sarong karak lang ni Auntie Ella. Angam Ami. Di kayak danag kunakmanen mga adsong. Agdalik kayo kumakanya. Bueno, kuyugan na kanilang do. Agyaman na. Intun malam asumalog kami. Kat apag isunto arabi no makadanon kami ija asyenda. Awan to ti makailasin kada kami. Madam, agpakada kami kinitungpan. Papanan nyo katrabiin. Ingkam sarong karan ni Ella, madam. Amo yung maten. Kursunadak ni Ella, idi pa lang. Dayjay pa'y atang siti kurso na dam. Sa nabalin, madam. Palubusan da kami kuma. Bart, awan bibiyang ko na agayat kaman kan kwa na. Basta ti makunak. Iti ka nito adyak makapagtepalan kan kwa na. Talaga apal tugak. Madam, Ala, palubusan kayo. Makamu kayo. agyaman kami, madam. Adda tuk-tuk-tuk. Asino nga taday ta umay katrabiin? Agsaganak. Adda insaganak nga armas ko. Nga iso ti aramatak no bilang tagdagdakas nga panggap kanyak. Auntie Ella! Asino day ta? Ni amin samat. Ilukat ko adak stiri daw. Siyak, auntie. Ni Ami. Kadwak nilan to. Umay kayo. Sumra kayo. Kumusta kayon? Naurulakan ka, Ami. Ano tinapasamak ka? Auntie Ella. Kung naklakit din no natay kan, Ami. Pagyamanak ti Diyos ta si bibiyag ka. Wan, auntie. Si bibiyagak. Katadak itan ijekuta. Kamangakmatan ti grupo da. Atataw, Siya kung timangilukat, auntie. darumbang asika. Siya kon. Mabit lang tayo nakitaan no asyon day ta. Naimbag arabiin, Ella. Agawan nyo. Ingkay aglamang iti silid. Ingkayon. At dadabart. Ano? Kartingan nyo. Ingkayon. Dirumbang ang makita da kayo dito eh. Agawaan nyo. Anya ti mapasamak iti day tagun daway. Gagayam. Di uliway na denggen tituloy iti nobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon Jun Ributaso. Technical can musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Maikanem Abilin.